Nai kaman azu zu sa bam ha. Oi, hak man di ma sin ne long ning da no. This is Palou tu da. Kazit na ma lo palou tu. Kei nai thau ai tha tu si nung han. Kumna te thau lou ri thu na hom ta. Video nang guang di tu tang ngam gane tu nam khe ram su. Ting thau kam guay kabiu dau zai ting thau. Singju mukbang su. Yamate. Ram skill. Ram skill. Pak tu me ne moza lung tu ni. After a short swim. What happens, one? Anything? You? Miss Namai also, no duty team. Wow, freshly plucked. What corn is this? Ooh. Dai khong ni. Nang dai mi tu ziam nga. Difference ah, difference ah. Hai sweet corn hai. Chilut para khou. Kai ki. Aram tu future in-laws kai rui na. Book nai na gift tilou tu e. Solo corn mukbang. Deposit sw tam the nam tu ka tra. Invention ha kumna ram kathan e sw pat tuang so sa kagi nai mei ta fulfill sw khang rui invent sw pat tuang he kumna. Hai na aniu tuang thau kau sw pat tuang he. He kumna. Ri patai tan ba khang e bang tu sa. Sau kut pat mei ta rui. Tun na nagan tau kahou bam the. Mai ni mun ran si bam the. Thing sai tu ngai tina thei guay ma chana. Sung chui hak salam ni he. Kumna, the best part was nap lai lou mei bam ta zau ti ni. So everything here was so indigenous. Hey, this is Kokok Lai. And my friend is eating corn. This is freshly plucked from here. Banana leaf have a great significance in the life of an indigenous people. They use for a lot and lot of purpose. This is our cook. We collect the firewood from nearby this beach, and then we cook. Let's see what they are cooking. They're cooking pork. I think they give some tomato too. Pork and apple. This is the chutney of a fish, which they freshly collect from this river. And their team out there is still collecting the fishes. Tum tuang khuay na. Ta sw sakmei nai, nai de mana. Ngari, ngari. Dignity of labor. Thai tip mei ru mu tip tuang he. Thai tan tu he. Hei second trip khou khala tatmei pang he. Already sunset because of waiting for them. Let's see how much they have gathered the fish. Let's see, let's see, come on. Kai de ni lang a. Khou kha bo kai ho. Welcome to Slim Sikuang. Woo. One, two, three. Ai, gay han nge. Wow. Athun Resurrection Sunday tam hung hei. Ai, hit, hit, hei kha za nai de. Nge hei kha phang na. Hey, hey. This is what we call yongchak chutney, string beans, and let's see who's behind this. Wow, the women behind this string beans chutney is none other than Miss Rama, all the way from Swanra. Woo! Also, my friend who is testing. Tuaida. Very, very tuaida. Hello, tini bam ngam. Na tu hau mo ra bam ni la. Traditional way of cooking fish, a fresh fish which is freshly collected from the river behind this. We cook it in the bamboo, in a big bamboo. And these are our mass kitchens where we cook, and these are the ladies of today. They are sitting because they are hungry. Wow, fish! Fish! Energy happening. Service te kazong si sang si yong. Aban, remote, sin. Kalun ho si mai he ki ho. Beshin lun ho si mai he ki ho. What's inside is, wow, it's beyond explainable. Nap lai long bam le kani bam ta. Next level ke bhi. Gulou mei hei kha tung mang ma. Video na. Video nam zam lou mei the chu paza kha za. Hei, guang dan ni nai the, kampai tam ni nai the, kha gan ni nai the, ram guay nai ngam the. Chen ma guay. Hei. Hei nga, hei nga, hei nga, hey guys. Hei nga, hei nga, hei nga. Gon pang ho, hei nga, hei nga, men na. Nap loi hau lo ra. Kalung da zi mi za di he. Video record lo he. Na pang ta hu lang tong da camera. Na pang ta lau da. Nap ni sung tu na. The phone owner is over here. Bam kha kalai dungc te ma ro. Kum sut na pung tang ke. Pai thu tu ma kum de ke. Mai kani ta. Na nung wa te na ma na ma hap lou ding te. Freshly. Fish. Fish. Kali da de lam la paru ni. Dogong ta. Gan karau na tha dong. Dan da. Niam pu kan sing bu sia ki za. Nai kong ni tum le. Kha kha ta zau de nga sw da la ri zang nai tung ani ma. Na ka zu wan tuang, na ram tuang tuang. Cha la ta di we, di we bam pu ta gai ma nga tarai kan ke. Secretary puni the. Di we, di we bam.